төрөөбүт аанньал, сиргэ түспүт таҥара. Ийэ диэн күндү киһи, ийэ диэн күн киһи, ийэ эйиэхэ олоҕу биэрбитэ, аан дойдуга хараххын аспыта, төрөөбүт тылгынан саҥардыбыта. Үчүгэй киһи буоларгар өрүү кини кыһанар, арыт-арыт мөхтөр да иһигэр аһынар. Аччыктыаҕа оҕом диэн араас аһынан аһатар, сыллаан-уураан киэһэтин сылаас ороҥҥо тутар. Тахсан буолга киттиппит таҥаскын өрүү сууйар, сытыаҕын да баҕардар сылайан хойут утуйар. Ыарыйдаххына кини эрэ ыксыа, ытыа, аһыныа, түүнү быһа арахпакка таскар олорон арыаллыа. Ол курдук ийэҕэ бу сиргэ эрэттэн кэрэтэ, сүрэҕин сорҕото кини оҕото. Аан дойду аанньала, аннын киниэхэ!